Sekarang begini beda. Balik lagi ke rencana kita. Kita nyari si Bewok beda yuk. Nyariin bagaimana? Gua disuruh jaga warung ini sama Bapak Toing. Tinggal wae udah, udah disabu. Ya gua ora enak kalau ninggalnya. Bapak Toing baik banget sama gua mau. Udah begini beda nih ya. Gue nyari informasi dulu. Si Bewok adanya di mana? Biasanya nih dia di mana? Ngapain aja begitu. Terbaru gua kabarin lu. Sesuai rencana pokoknya. Tapi lu besok kesini lagi ya? Iya, gua kemari lagi. Yaudah, sesuai rencana lu. Iya. Udah. Udah. Gua tungguin lu besok lu. Ingat lu sesuai rencana. Ya. Itu yang kemarin narik motor gua, emang benar si Embo? Yakin mang, si Embo itu mah. Lu tahu itu di mana rumah si Embo? Tahu. Kita ke rumah si Embo sekarang. Lah, kagak ke kantornya aja bang. Kita ke rumahnya aja dulu. Siapa tahu motor gua masih ada di sono. Ya udah kalau begitu mah. Suratnya mana bang? Suratnya kemarin gua taruh di atas kolam. Coba aja lu ambil. Buset, Mang. Ini suratnya ngapa dia coret-coret begini sih? Lah ini mah cakan gua buat ngecak togel. Gua kirain ini surat lu kagak kepake. Elah, Mang, usaha yang beneran dikit ngapa? Mentang-mentang lagi susah sekarang ngarepin togel. Ya, siapa tahu gua kalau gua masang togel mah ada harap-harapan dah gua bakal nembus ke motor. Kan lumayan. Ya, cuma urut banget ini. Suratnya dicoret-coret begini, malah cakan mulu tuh. Ya habis bagaimana, Dat? Emang usaha gua dari situ doang. Lu tau dewek kan gua nyalo kagak gol-gol. Siapa tahu kalau gua masang togel mah dapet. Ah, udah kita samperin bela yuk orang yuk. Ya, lo kenapa kita orang ada solusi kalau udah ketemu orangnya mah? Ya udah yuk kalau mau lu begitu mah sekarang. Udah yuk. Bis, lu doain gue ya Bis, biar gue bisa ketemu sama si Bewok. Kan gara-gara dia, gue parkir jadi kagak tenang. Gue tahu Bis, balas dendam itu emang kagak bener. Tapi kan kalau kita begini terus, kita bakal injek-injek Bis. Pokoknya lu doain gue aja Bis. Ngapa sih itu bule? Tuh bahabu. Ya Bis, pokoknya lu doain gua aja lah pokoknya. Abu mantong. Si Abu mana ya? Ngapa sih lu pagi-pagi? Ubah abu mulu. Nah, si Abu belanja noh sama Bapak Toing. Belanja keperluan warung. Belanja di mana? Di bengkel kopek. Kok belanja di bengkel? Gampang banget dibegoin ini masa. Ya di agen belanja mah. Ya, saya kan nggak tahu agen. Hah, lu. Oh. Bagus tuh. Sendal. Yoi. Bule. Lu minum? Pagi-pagi gini minumnya apa ya enaknya? Kalau gua sih biasanya minum kopi, terus sama singkong rebus. Tapi sayang nih singkongnya kayak kagak ada. Oh, saya mau chai chen sama jok. Jok? Jok motor? Iya. Wah, bukan. Jok. Itu makanan nasi campur daging sama telur itu buat sarapan. Oh, gua kira lu makan pakai jok motor. Ah, enggak, nih. Itu kalau tai yeng Ah, enggak. Karat. Chai Chen itu Thai tea. Oh, teh. Ya, Thai tea. Teh kok ribet amat Ya. sih lu. Gua tungguin tuh gua bikinin. Oke, thank you. Aduh. Oh, kok mantap. Tahu baik bocah mabes. Motor baru, bagus. Wah, gua mau modif nih, Bok nih, biar ember. Bagaimana, Yok? Lu duduk banget lo. Borok aja lo. Awak borok aja. Ya, itu gagal jadi anak gaul ini. Lah, Bok. Lu nyolong di mana ini motor gua? Buset, enak banget lo. Emang gua orang-orang segala nyolong. Gua sih bilang nyolong motor. Kalau orang-orang sih boleh lu tipu lo, gua udah lagu, udah tahu lagu lu. Nomor tahu-tahunya dah. Gua ini motor dikasih sama ketua. Oh, siapa? Ketua gua mah. Yo. Lu dapet proyekan gede rumahnya. Nah, nomor tahu-tahunya makanya, Wong, jadi orang mah jangan bikin kesal tua mulu. Ya lu doang lah, gua mana bagiannya? Masih lu dapet motor lu, gua ora. Ya, Wong, ya sama-sama adil tuh. Lu punya satu, lu gua satu. Ya, bagaimana adil kan ketua? Ya ketua ngasih gua, ya gua mah emang orang punya motor deh kemana-mana oncong-oncong jalan bedek dewek. Ya, be malu kan gua. Ya tuh kalau begitu mah enak di luar, enak di gua. Ya enaknya di mananya, Wok. Nah, tuh lihat tuh, tuh, gua satu nih. Pas kan? Udah. Kalau begitu mah, gua mau ke rumahnya be sekalian. Kemarin ada titip pesen dari Bapak Toing suruh ke warungnya. Nah, emang lu tahu dia di mana? Iyalah, tanggal 2 ke paling dia bini tua. Betul lagu nih, Pak. Terus gua ditinggalin dewek dewek. Yah, Mang. Kagak kita urut sono, urut semboh, langak longok doang. Tadi gua bilang, percuma kita ngelangak longok sono, motor mamanya kagak ada di sono. Ya lagian ngapa kagak kantornya Besi langsung? Percuma kalau kita ke kantornya, yang ada ujung-ujungnya duit. Kan Mamang lagi kagak punya duit begini. Ya maksud saya mah nih tanya bae dulu ke sono. Mamang masih belum perang udah nyerah bae. Udah. Gua pengen ngopi nih ke warung Bapak Toing. Lu pulang aja kita sana. Kagak ngapa nih saya balik. Kagak apa-apa, lagi juga lu ngikut-ngikutin gua, ngikut-ngikutin doang. Terus lu balik. Udah, lu balik. Ribet ngikutin orang emosian mah. Baru punya motor begitu loh. Udah geber-geber depan gua loh. Waduh, pakai puter balik tuh bocah. Orang bercanda doang juga. Wah, udah lama saya nggak minum teh Indonesia nih. Emang di Thailand tehnya beda? Beda rasanya. Kalau di Thailand mah bukan dari daun teh kali ya? Enggak, maksud saya penyajiannya beda. Oh. Iya. Kalau gue mah di sini, kalau bikin teh ya gue bikin. Kalau mau komplain gak enak ya sono ke pabrik ya. Emang pabriknya di mana emang? Oh, di Puncak. Oh, yang gedungnya besar di depan pabriknya itu? Ih, bukan. Puncak no, yang ada gunungnya. Saya kan hanya mengira-ngira. Nggak usah dipraktekin gitu, saya nggak bodoh. Maaf. Enak kan? Lah. Terus itu di Thailand di mana? Ya bener loh, cewek di Thailand boleh dipeluk. Ya santai aja sih di sana mah. Oh. Iya. Ngerti kagak lu Dun? Ngobrol sama dia. Mbak, cepet banget belanja. Kompleknya dikit. Yaudah lu temenin dia, gua beresin dulu. Nggak apa-apa. Lagi ngomongin apaan lu berdua? Bu. Biasa, cewek. Katanya kalau di Thailand ceweknya santai ya? Iya santai sih. Boleh dipeluk dong? Ya santai bukan berarti bisa dipeluk, Dun. Kalau lu udah kenal ya nggak apa-apa. Oh. Tapi kan kultur di sana beda. Jadi pengen ke Thailand lah gua. Ya boleh aja sih, tapi modal sendiri. Nah, Kagak. Dengan gua di Indonesia. Lu udah sarapan belum? Iya. Gua belum kenalan sama dia. Perkenalkan, nama saya Beno, tapi kalau di Thailand Pokji. Pokji. Suardika. Lu manggil apa, Bu? Beda aja sih, biar Indonesia banget. Oh. Ah iya. Oh, Ben. Dun. Ayo, lu tahu ya masnya. Wuih. Lah mengapa nih bocah berdua? Kagak tahu itu, Pak. Tadi gua ngeliat si Beno, sendalnya keren banget. Langsung gua beli. Nih, tuh. Enak bener sendal dipakainya, nyaman. Pokoknya kalau lo yang mau ikutan beli, nih di sini nih.